Атласов Михаил Михайлович 1940 сыллаахха кулун тутар 14 күнүгэр Уус Маайа оройуонун Күп нэһилиэгэр Ураһа диэн учаастакка төрөөбүтэ. Ийэтэ Апросимова Марина Степановна кыра уола Миша түөрт саастааҕар бу күн сириттэн барбыта. Аҕата Атласов Михаил Васильевич булчут, холкуос араас үлэтигэр үлэлээбитэ. Уола үс саастааҕар сэрии саҕана өлбүтэ. Тулаайах хаалбыт Миша уол аймахтарынан сылдьан баран кэлин улахан эдьиийигэр Атласова Елена Михайловнаҕа сыстан улааппыта. Кыһын интэринээккэ олорон үөрэнэрэ, сайынын аймахтарыгар оттоһоро, атын да үлэлэригэр көмөлөһөрө. Сэбиэскэй былаас баар буолан киһи буолбутум диирэ. Хас да оскуоланан көһө сылдьан үөрэнэн 1959 сыллаахха Уус Маайа орто оскуолатын бүтэрбитэ. Ити дьыл иитиллибит дьоно куоракка көспүт буолан, ону батыһан куоракка киирэн Холбоско куруусчуттаабыта. Онтон 1961 1964 сылларга Приморьеҕа Советскай Армияҕа сулууспалаабыта, старшай радиотелефонист этэ. 1965 сыллаахха Новосибирскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар инженер-механик факультетыгар үөрэххэ киирбитэ. 1969 сыллаахха Уус Алдан Тандатыттан сылдьар Аргунова Матрена Иннокентьевнаны кэргэн ылан ыал буолбута. Үөрэнэр кэмигэр көмөлөһөр дьоно суох буолан, биэс сылы быһа автобазаҕа хачыгааркаҕа чох уонна күл таһааччынан үлэлээбитэ. 1970 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн, инженер-механик идэтин ылан кэргэнинээн Уус Алдан Партизан Егоров аатынан холкуоска үлэлии кэлбиттэрэ. Холкуоска уонна Герой Егоров аатынан сопхуоска бэрт таһаарыылаахтык 14 сыл завгарынан, үс сыл инженер-механигынан, биир сыл ыскылаат сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмигэр улахан кыахтаах, элбэх техникалаах, үчүгэй үлэһит суоппардардаах автопарка тэриллибитэ. Ол саҕана уотурба, чох таһыыта, сут дьыллар буоланнар ыраах Амурскай уобаластан, Кэбээйиттэн, Горнайтан, Намтан от аҕалыыта буолара. Ити үлэни барытын тиэхиньикэ эрэ оҥороро. Ол иҥнигэһэ суох үлэлиирин механиктар хааччыйаллара. Техникалар саппаастарын, агрегаттарын буларга Атласов Михаил Михайлович өҥөтө олус улахана. 1980 сылларга совхоз көрдөрүүтэ эт-үүт оҥоруутугар Союзка бастаан көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамяны ылбыта. Ити курдук ситиһиилэргэ Атласов Михаил Михайлович салайааччылаах автопарка үлэтэ кырата суох оруолу ылара. Танда Бороҕон суола автопарка анал үлэтин курдуга. Онно төһөлөөх элбэх үлэ оҥоһуллубутун ким да билбэт. Син айан-сырыы уһуннук хаайтарбат буолара. Сайынын бэйэлэрэ биригээдэ буолан от бөҕөтүн оттууллара, Окко ылбыт бириэмийэ кулуннарын атыылаан бэйэлэрэ муҥха тэриммиттэрэ. Автопарка диэн улахан комплекс этэ. Төһө да билигин онно да суоҕун иһин икки улахан гараж, автомастерской, сварочнай, ыскылаат, бэйэлэрин будкалара, котельнай, гаас ыскылаата. Итини барытын тоҥорбокко, сылаастык тутуохха диэтэххэ, элбэх үлэни, тулууру, дьаһалы эрэйэрэ. Хачыгаар да көстөн биэрбэккэ эрэйдиирэ, сороҕор бэйэтэ да хачыгаардыырга күһэллэрэ. Сопхуоска итинник үлэлээн-хамсаан баран сельпоҕа көһөн биир сыл суоппардаабыта. 1988 1991 сылларга межсовхозстройдарга Танда оскуолатын тутуллуутугар лесовозка суоппар буолан мас таһыытыгар үлэлээбитэ. 1991 1995 сылларга Совхозка төннөн кэлэн пенсияҕа тахсыар диэри кирпииччэ оҥорор сыахха үлэлээбитэ. Кэргэннээх, үс оҕолоох, уонча сиэннээх. Бу күн сириттэн 2020 сыллаахха барбыта. Бэлиэлэрэ: үлэ ветерана, Владимир Ильич Ленин 100 сааһынан үбүлүөйнэй бэлиэ знактаах, автомобильнай транспорт уонна суол Саха сиринээҕи хаһаайыстыбатын бочуоттаах ветерана, Байаҕантай нэһилиэгин культ армеец Гаврил Васильевич Егоров аатынан бочуоттаах знактаах. 145 сыллаахха от ыйын бастакы күнүгэр Иккис Байаҕантай нэһилиэгэр Уус Алдан оройуонугар колхозтаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата Аргунов Иннокентий Иванович, Улуу сэрии, тыыл үлэ ветерана, Аҕа дойду сэриитин бастакы иккис истиэпэннээх уордьаннаах сэрии инбэлиитэ. Ийэтэ Аргунова Матрена Гаврильевна, тыыл ветерана, Сталин төбөтө мэтээллээх алта оҕо ийэтэ. Аргунова Матрена Иннокентьевна ыал саамай улахан оҕото. 1952 сыллаахха Танда сэттэ кылаастаах оскуолатын бэлэмнэнии кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Оскуолаҕа сылдьан активнай пионерка, комсомолка этэ. 1964 сыллаахха бастакы выпуск буолан Танда орто оскуолатын бүтэрбитэ. Оскуола кэнниттэн комсомол ыҥырыытынан биир сыл тахсан Партизан Егоров аатынан колхозка ыанньыксыттаабыта. Онтон 1965 сыллаахха Новосибирскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэнэ киирбитэ. 1969 сыллаахха Атласов Михаил Михайлович диэн Уус Маайаттан сылдьар инженер-механик факультетыгар үөрэнэр уолга кэргэн тахсыбыта. 1970 сыл иккиэн үөрэхтэрин бүтэрэн Партизан Егоров аатынан колхуоска үлэлии кэлбиттэрэ. Атласова Матрена Иннокентьевна аҕыйах кэмҥэ агрономунан үлэлии түһэн баран бухгалтерияҕа көспүтэ. 1980 сылга диэри автопаркаҕа, онтон кылаабынай буҕаалтыры солбуйааччынан ананан үлэлээбитэ. Үлэлии сылдьан Благовещенскай куораттааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар экономикаҕа квалификацияны үрдэтэр факультекка киирбитэ уонна икки сыл кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. 1992 сылга диэри Герой Егоров аатынан совхозка кылаабынай буҕаалтыры солбуйааччынан үлэлээбитэ. Совхоз ыһыллыбытын кэннэ Герой Егоров предприятиеҕа кылаабынай буҕаалтырдаабыта. Ити кэмҥэ предприятиебыт аата хаста да уларыйбыта. Ол аайы саҥа докумуон хомуйуута, налоговайга, пенсионнай фондаҕа учуокка туруу, тэрилтэҕэ саҥа устаап оҥоруута буолара. Бухгалтерия хаһан да бүппэт, ииппэрээт-тааппара үлэтэ элбэҕэ. Ити курдук үлэлээн 2012 сыл от ыйыгар 46 сыл үлэ ыстаастаах пенсияҕа барарынан үлэлээн бүппүтэ. Атласовтар диэн ыал үс оҕолоохтор, уонча сиэннээхтэр. Оҕолор үһүөн ыаллар, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сиэннэр сорохторо үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлииллэр, сорохтор үөрэнэ сылдьаллар. Бэлиэлэрэ: үлэ ветерана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Уус Алдан улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Байаҕантай нэһилиэгин культ армеец Гаврил Васильевич Егоров аатынан бочуоттаах знактаах.